Azul fell-akent, azul fell-awen. Ah, le grand Kadias, atan bdan. Ayma. Acu txedmeḍ i wigi? Bon, azul fell-akent, azul fell-awen. N'accorde pas d'importance, c'est rigolo. Ssarameɣ di lehna talwit i tellam. Alors, ass-agi, voilà, je suis de retour. J'ai eu un mois d'interdiction de faire des lives par Facebook. Yeqwa fell-i ucetki. Rregmat, les menaces de mort, lmeḥna, ad rnuɣ ula d Facebook glan-iyi. Wigad-agi sont capables à tout, hein. Ils sont capables à tout. Waḥeqq Rebbi, a lukan ad talim ar igenni. Ah, wellah, ha-t-a, ayen i tebɣiḍ, ha-t-a, ha. Yerra ta nefka awal. Plus jamais ad bloquer yiwen deg-wen, ḥwaǧeɣ-ken, au contraire. Akka. Voilà, ha-t-a. Aya, ruḥ. Wigad-agi tura, ils se considèrent comme des Kabyles zeɛma. Aḥlil a Rebbi, aḥlil. Ruḥ tura, aya supprimer. Ay, bon, je m'en fous, je regarde pas. Ad nsel yiwet tezlit en attendant. Ad d-alim deg waṭas yid-wen, wa tpartajim au maximum. Le combattant est toujours là. Vive nekkni, vive la Kabylie algérienne. Celui qui n'est pas content, il n'a qu'à prendre ses enfants, il la quitte. Clair et net. Tura ad nɛeddi ɣer une vitesse supérieure meqqret. Rnu regmet-d kan, ur walaɣ d acu i d rniɣ. Aḥeqq Rebbi, ar awen-skerheɣ di lḥayat-nwen akk les makistes akken ma tellam. Pas les Kabyles. Vive la Kabylie. Vive la Kabylie, vive la Kabylie. Tiqit idammen ma deg ad ttmuddeɣ ɣef la Kabylie. Mais kenwi, vous êtes pas des Kabyles. Moi, personnellement, je vous considère pas comme des Kabyles. Et la plupart des Kabyles i iḥemmlen la Kabylie, ils vous considèrent pas comme des Kabyles. Mettez-vous bien ça dans, hein, votre jugiote. Allez, on écoute une chanson. Aya Merzuq, ay ruḥ ad tekkseḍ tiɣeṭṭen keččini. Allez, ad neḥbes la musique. Bon, on est déjà à 400 personnes, tanemmirt-nwen tameqqrant, a Leqbayel n tidet, a Leqbayel iṣeḥḥan, a Leqbayel n trugza, a Leqbayel i iḥemmlen taqbaylit, a Leqbayel i yettɣaḍ weqbayli, ma yenṭer, ma yeɣli. Xaṭer, wigad-agi zemren i lɛar. Wigad-agi zemren i lɛar, ay atmaten. Wigad-agi atan ffɣen-awen-d ṭayṭay, bɣan ad ken-snegren. Aḥeqq Rebbi ar bɣan ad rren tamurt n Leqbayel d idammen. Teẓrem les pratiques n Ferḥat Mhenni, anda ara ssawḍen tamurt taqbaylit. Ala, on est là. Vive la Kabylie algérienne, vive la fraternité. Ah, vive tagmat. Celui qui n'est pas content, c'est le même prix. Il n'a qu'à quitter la Kabylie. Il n'a qu'à quitter la Kabylie. Tura wen-d-ffɣeɣ encore sans pitié kter n zik. Voilà, xaṭer ur tettsetḥim ara i lɛar. Mi wen-d-nenna, iwɛer lbaṭel-agi ad txeddmem akkagi deg watmaten-nwen, ad ɣ-tettarram d les Kadiyas. Ccah! Yaxed akadiyas di Lezzayer, mačči di Lmerruk. Yaxed rxis di Lezzayer, mačči di Lmexzen. Nekk mačči d Ferḥat Mhenni i iruḥen yezzenz-iken en gros i Lmerruk. Yezzenz-iken i Lisraɛil. Yerna ur tettsetḥim ara, vous le soutenez encore. Yerna tettarram iman-nwen d irgazen. Ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel ces dernières années, ur yeḍri ara asmi llan yergazen yettnaɣen ɣef la Kabylie. Ulac akk lexṣara-agi. Ulac, ulac akk annect-a. Yusa-d Ferḥat Mhenni, qui risque le tout pour le tout, il nous a rempli les prisons. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Akk les jeunes msakit innocents, ils se retrouvent derrière les barreaux. Yerra, iɛǧeb-awen lḥal a les esclaves, a ccmayt, ad tregmem. Kan tesɛim nnif, kan tesɛim nnif. Vous allez analyser la situation. Ad txedmem ciṭṭaḥ allaɣ-nwen. Ansi i ɣ-d-yekka akk wannect-a? Kunwi aql-aken da, baɛ, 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 baɛ. D zzwayel ya ddin. Iɣuya lxir-nwen. Iɣuya lxir-nwen. Je vous le dis clairement. Ah oui. Iḍelli, atmaten, pas loin de hier soir, j'étais invité dans un live d'un ami. Xas akken nennuɣ, ẓriɣ belli amdan-agi, avec le temps, ẓriɣ, a été manipulé par ces deux organisations, ma d tina n Rachad, les terroristes n Rachad, akked les terroristes n le MAK. Ah, ok, on va débattre. Je suis dans la transparence totale. Awi-d win i k-yehwan, je vais débattre avec lui. L'appel pour le débat, ssawleɣ-d 10 tikkal i rrexxas-agi n le MAK, yiwen deg-sen. Ur zmiren ara. Ẓran ad ten-wteɣ ɣer da. Ẓran, ils peuvent pas me faire face. Moi, on me fait pas avaler n'importe quoi. Alors, leɛca, yuli-d yiwen umakist. Ah, la conscience, Rebbi, maintenant, j'étais obligé. Ma conscience me permet pas de continuer un débat avec un terroriste. Un terroriste au sens propre du terme, isem-is Rabaḥ. Ẓran amek i ihedder. Din din truḥ-iyi-d l'idée, mmektaɣ-d l'époque n Ɛli Belḥaǧ, mmektaɣ-d Ɛenṭer Zwabri, mmektaɣ-d Ǧamal Zituni, mmektaɣ-d Ḥeṭṭab. Kif kif! La, a gma, nekk akked-k ala lxir i yellan, c'est terminé, ayen iɛeddan, on tourne la page. Bon, je peux pas débattre avec ce genre d'individu, ce genre de sauvage. Un terroriste au sens propre du terme. Yiwen am wagi, si j'ai une place di les services algériens, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi, ar d-ires di l'aéroport, ar t-awiɣ pour 20 ans. 20 ans, c'est peu. Drus. Il faut de l'autorité pour redresser la barre de ce pays. Oh, on va où? Il a insulté tout le monde. Il y a rien, ce qui me frappe le plus. Ils n'ont pas d'arguments. Ils ont que des accusations. Winna yeɣli-d iḍelli, flan yenɣa flan, Bouteflika yenɣa flan, Bouteflika, winna flan yuker tant. Iḥetteb s les milliards, am akken asmi ukren idrimen-agi, wwin-t. Wwin-t, sḥeḍren-t, mi ḥesben iṣurdiyen, mais c'est quoi cette mentalité? Que des insultes, que des accusations. Ini-as Ɛmiruc fkan-as axxam di Lezzayer. Ah, ba, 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 ba. Safi tḥeḍreḍ, kečč i yessenyan le bail. Neɣ d iqjan-ik. Kenwi i yessenyan le bail mi yefkan axxam di Lezzayer. Yerna ma wwiɣ axxam ccah, Yehwa-yi. Mon père, il s'est battu 7 snin ɣef tmurt-agi. Akka? Que j'ai rien fait de mal à ce pays. J'ai parlé comme tout le monde. Asmi ɛziz tsertit. J'ai parlé, j'ai chanté, j'ai dit ce que je pense. Asmi tiwḍem ar terrorisme, asmi tiwḍem ad mmten Leqbayel, nekk ur ttekkiɣ ara yid-wen. Je peux pas. Je ne peux pas vous cautionner. Dayen teffɣem-d ar lɛar, teffɣem-d ar lexsara, teffɣem-d ar lmut. Ala, nekk ur ttekkiɣ ara. Ḥemmleɣ la Kabylie, ḥemmleɣ Leqbayel yeṣfan. Lukan d irgazen i tellam. Yenna-yas yiwen leɛca di live. Yenna-yas Amirouche, il a insulté tous les Kabyles. I le tout-nni, anda t-id-iwiḍ? Anda t-id-iwiḍ le tout-nni? Ma ttnaɣeɣ yid-k, pourquoi tkecmeḍ? Bɣan ad ken-skecmen ddraɛ dans le conflit. Bɣan ad skecmen Leqbayel ddraɛ dans le conflit. Et alors Leqbayel ad wen-qqaren on vous rejette. Ur tellim d arraw-nneɣ, ur tellim d atmaten-nneɣ. Leqbayel ad wen-qqaren les makistes, taisez-vous. La preuve, il y a plus de 300 personnes en prison. Yella wi d-ikkren fell-awen? Tewwim-tt-id ad tt-txellṣem. Tewwim-tt-id ad tt-txellṣem, c'est tout. Moi, je conseille mes frères kabyles et sœurs qui sont encore, mazal ad ttamnen s uvoyou-agi n Ferḥat Mhenni, qui se retirent avant que ce soit trop tard pour eux. Tebɣiḍ ad txedmeḍ la politique, ad k-iɛin Rebbi. Ma yella d wigad-agi i ɣ-yuɣalen d icikuren n tmurt taqbaylit, wwin-d, dayen, wwin-d les actes d'achat, uɣen la Kabylie, uɣen-tt. C'est terminé. La Kabylie est à eux. C'est fini. Kul ma d-yenṭeq yiwen deg-sen, ad k-yini, Amirouche, il a insulté tous les Kabyles. Anda d-regmeɣ tous les Kabyles nekkini, ay aɣyul? Anda? Awer tawḍeḍ ma akka iregmen la Kabylie. Ad kunwi ad ten-iregmen la Kabylie. Ad kunwi sen-d-yewwin, kunwi sen-d-yewwin lgirra ur d-min ara fell-as Leqbayel. Aql-aken tewwim-ten lgirra. Lɣaci ad mmezlen ya. Eh oui, l'affaire de Ben Ismaïl, ça failli la Kabylie ad truḥ ar wasif. Heureusement llan yergazen, heureusement llant lxalat, heureusement llan, il y a des personnalités sages. Mačči Ferḥat, mačči le voyou de Ferḥat Mhenni qui va gérer la Kabylie. Il est incompétent. Il est incapable de gérer sa maison. Il est incapable de gérer sa personnalité. Déjà, moi, je le connais par cœur. Je sais de qui je parle. Am netta am le gouvernement-ines. Gouvernement de clochards. Gouvernement de clochards au sens propre du mot. Aya, wtet, ad nwet, wtet, ad nwet, ad nwet. Vive l'Algérie, a gma, oui, oui. Asia, vive l'Algérie, a weltma. Voilà. Sami, vive l'Algérie, oui. Vive l'Algérie, d tamurt-nneɣ, on doit combattre. Yenna-yas yiwen iḍelli, yenna-yas encore, wagi. Yenna-yas, yella di Lmak, Amirouche. Melmi lliɣ di Lmak? Melmi lliɣ di Lmak? Wa ikelxen-iyi, ɛawneɣ-ten, ils méritent pas. Jamais ndemmeɣ akk win xedmeɣ di ddunit-iw. À ce petit moment de 3 ans où j'ai approché ces terroristes. Je le regrette. Lukan ad d-uɣalen wussan-nni, ay a baba-nni, et pourtant ttɛassaɣ iman-iw fell-asen zik, wehmeɣ amek, zeɛma ddreɣ, j'arrive pas à y croire. Tura, amek nekkini, ils m'ont manipulé. Ils m'ont manipulé, je les ai soutenus. Et pourtant, fket-iyi-d. Ma d irgazen i tellam, fket-iyi-d un seul chanteur qui vous a soutenu. Faqen-awen akk. Nekk d nniya. Ruḥeɣ am tqeṭṭiḍt deg ubiṣar. Ruḥeɣ nekkini ad awiɣ 25 sna lḥebs ɣef Ferḥat Mhenni. Awer d as-taweḍ. Awer d as-taweḍ. Awer d as-taweḍ. Ɛla lukan ɣef lkumba n trugza n teqbaylit, awer d-uɣaleɣ. Mais bac akken i kečč, bac akken ad truḥ ad temmet la moitié de la Kabylie pour ton honneur. Awer d ak-taweḍ. Awer d ak-taweḍ. Qqim kan deg umkan-ik. Aql-ak ad txeddɛeḍ deg imeɣban msakit. Ur sɛin ara même pas, aql-i je suis en train de me renseigner ar lɣaci. Il y a des familles msakit ur sɛin ara même pas s wacu ad ṭṭfen aṭaksi, ad iruḥ ad d-iẓer mmi-s di lḥebs. Teswayeg-d s wedfel. Kečč ad tekkateḍ lwiski di les bars à Paris, bank, costume, ah? D tagi d taqbaylit f acu tettnaɣeḍ. Yerra tceggɛeḍ akk iqjan-agi-inek. Ay atmaten, ldit-d i wallen-nwen a Leqbayel. Ulac-iten, aql-in sur le terrain. Werɛad i d-mmugreɣ amakist. Ala win ad d-mmagreɣ, nniɣ-t-id wa s-d-ɛawdeɣ. Ay yessuden, ad k-yini bravo pour ce que tu fais. Ulac-iten. Ils n'existent pas. Parce qu'ils existent sur Facebook. Yenna-t-id dernièrement. Ttɛawadeɣ-d imeslayen exprès. Ttɛawadeɣ-d imeslayen exprès akken lɣaci ad ẓren De quoi il s'agit? Yenna-t-id dernièrement, moi je sais lire entre les lignes. Kma s-ttmeḥsisa, yenna-t-id en deux reprises. Yenna-k une fois, yenna-as, il s'est adressé au service de sécurité algérien, yenna-as, si vous voulez éradiquer le MAK, vous allez éradiquer toute la Kabylie, parce que toute la Kabylie est MAK. Oh, wi k-d-yennan akka? Wi k-d-yennan akka? Ayɣer? Ayɣer ad tawiḍ imeɣban ar lgirra? Toute la Kabylie est MAK? Ma d argaz, organise une marche pacifique. Ma tesɛiḍ 10. Ha-t-an send iḍelli kan i walaɣ une vidéo truḥem waqila devant l'ambassade, di xemsa yid-wen. C'est la honte pour vous. Wallah ar d lɛib ameqqran fell-awen. Ce qui fait la, ass-agi la Kabylie, la Kabylie, elle est consciente. La Kabylie sait ce qu'elle veut. La Kabylie, elle est algérienne. Afget neɣ rset. Sgelfet di Facebook akken tebɣam, regmet-d akken tebɣam. Mais au contraire, teẓriḍ? Teẓram à quel point que je suis franc. Blokiɣ deg-wen aṭas. Ɛiwdeɣ ldiɣ-ken-id akk. C'est notre stratégie. Xaṭer, ma ur d-tettalim ara di live-iw ad d-regmem. Lɣaci ur ttfaqen ara i txazzabin-nwen, ur ttfaqen ara i l'irhab-agi-nwen. Ilaq ad d-talim akka, ad d-menasim, ad d-regmem, akken lɣaci ad ɣren les commentaires, ad ẓren anwa i yellan deg ubrid n tidet. Ma d nekk neɣ d kunwi. Alors, c'est pour ça que j'ai débloqué tout le monde. Il me reste une partie. J'ai débloqué plus de 15 000 personnes sur ma page. Ccah. Ayaw tura. Akken i d-regmem, ur ttekkseɣ ara les commentaires-nwen. Ilaq ad ten-ɣren Leqbayel. Ilaq ad d-qqimen aussi deg umezruy. Ha-t-ah le MAK. Ẓriɣ acu wen-ttprépariɣ. Ẓriɣ acu wen-ttprépariɣ, ur t-id-qqareɣ ara. Peut-être l'opération, il va commencer dans 2, 3 jours. Mačči ass-agi. Ula d nekk pressiɣ am kunwi, mais mazal j'ai pas mis les choses en place. Ah, ya, yiwet l'opération, ad ken-zeɛzeɛeɣ. Ad wen-d-sseɣliɣ adfel di mois d'août. Yerra s ubrid n ṣṣeḥ, s ubrid n trugza. Vive l'Algérie indivisible. Oui. Tanemmirt-ik. Hayya, wah, rnut-t. Anda-ten akka? Ah, wah, ça fait pas plaisir comme ça, ulac. Tḥebsem rregmat-nneɣ. Ah, voilà. Anida tekka DS-nni? Oh. Ah, wah, mačči d ccɣel wagi yakk. La, sidi, ça m'énerve. Ayya, wah, ayya, wah, ayya, wah, rnut, rnut. Rnut, ḥwaǧeɣ-ken, ah. Rnut, ad teẓrem d acu i d Ɛmiruc tura. Ad awen-skerheɣ lḥayat-nwen. Alors, aytmaten, wigad-agi. Wigad-agi, le MAK-agi. Si Ferḥat alma d le dernier makiste. Ma ddmeḍ leur mentalité quand tu parles avec eux, iḍelli uliɣ di live, setḥaɣ, rewleɣ, ur zmireɣ ara. Ama heddreɣ, am akken heddreɣ i uqjun. Ḥaca-twen. Yečča-yi-d. Sala, mais on n'a pas eu la même éducation. Ah, kkitiɣ live-nni, ad ḍelbeɣ ssmaḥ i wigad i yerǧan sur cette page. Ya, smeḥt-iyi. On ne peut pas combattre avec ce genre de personnes. On peut pas, y a pas de dialogue. Y a pas de dialogue. Yemmut-asen weɣyul deg uqerru-nsen, bɣan kan lgirra, ça s'arrête là. Voilà, d ayagi ad ttqelliben. Voilà. Alors, wigad-agi, neɣ wigad-nni n 90, acu lxilaf yellan gar-asen? Wellah ar walu. Waḥeqq Rebbi, atmaten, aucune différence. Wigad-nni, la différence. Wigad-nni sɛan aṭas n lɣaci, lweqt-nsen, 90, sɛan lɣaci, refden leslaḥ. Ruḥ tura wigad-agi, ad sɛun kan 1 million di la Kabylie. Ma ur ttarfaden ara leslaḥ azekka ad ken-zlun. Mačči ur bɣin ara. Ur sɛin ara les moyens. C'est pour ça kkaten gauche droite, ar Lmerruk, ar Israël, ma yella kra n leslaḥ ad sen-d-tefk. Alors, ilaq ad ten-nemḥu tura. Ilaq ad ten-nemḥu tura. Ma yella neǧǧa-ten alma xedmen des relations avec d'autres pays qui détestent le nôtre, ça va se terminer très, très mal pour nous. Ils ont tenté cette année, c'est à vous de lire entre les lignes. Ils ont tenté par tous les moyens une guerre civile. C'est une stratégie i yexdem Ferḥat akked wakraren-is, et ça n'a pas marché. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah ya Rebbi, ça n'a pas marché. D aya, d aya ad asen-iniɣ i wigad-agi, rnut-d atan, ah. Aya, ah. Ilha, ilha wacu ad txeddmem akkagi. Voilà, très bien. Kika yeqqar sani-d, ur k-ssineɣ ara gma. Wagi yellan dagi, aya, tatak, tata. Zahir, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a gma, avec un grand plaisir, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ un mot, ma ulac ad tt-neǧǧ i tikkelt nniḍen, parce que c'était pas prévu. Voilà, aytmaten, ass-agi ferḥeɣ mi yi-d-rran ma page, ad d-nuɣal ar les lives imeqqranen. Ma d wigad-agi ilaq ad, ala les accusations. L'indépendance de la Kabylie. Ala ɣyul ar gma-s. Ah, wallah, ça m'amuse. Ça m'amuse de regarder. Asma. Yella wacu ur d-tennim ara fell-i? Ulac. Tennam-tent-id akk. Alors, d acu ay iḍurren tura? Tura rǧiɣ-ken kan comme des clowns ad ttaḍsaɣ fell-awen. Alors, je rigole sur vous. Ah, aql-i bien. Teqqarem fkan-as l'appartement. J'habite à Ḥidra, mon cher ami. Ça va? Aya, win iɛǧib lḥal, iwet aqerru-s ar lḥiḍ, ay. Ha, di Fransa zedɣeɣ di Saint-Tropez. Ça va? Mais, mačči ɣef yeɛrar n Leqbayel. C'est ça le plus important. Ku ɛeggcen ara Leqbayel. Nekk ɛeggceɣ taqbaylit. Fkiɣ-d i teqbaylit. Init-iyi-d, ili-ken d irgazen. Init-iyi-d acu d-ifka Ferḥat i teqbaylit. Di leɛmer-is ur yesɛi la fiche de paie. Aql-as d-ɛawdeɣ encore ass-a. Afarur n Leqbayel seg wasmi d-yekker. D tixnanasin d les coups, seɣli winna, sali-d winna. Iɛac ɣef yeɛrar-nwen s les cagnottes. Na, nekk daymen d axeddam. Ad xedmeɣ neɣ ad akreɣ, neɣ, mais l'essentiel, je profite pas sur le dos des Kabyles, xaṭer ḥemmleɣ taqbaylit, nekk i s-ifkan i teqbaylit. Avec preuve, fkiɣ-as i teqbaylit. Fkiɣ-as s waṭas, fkiɣ-as akk ddunit-iw i teqbaylit. Ah oui, ah oui. La différence, nekk akked Ferḥat-nwen, am igenni f lqaɛa. Leɛmer-iw nekkini. Même les concerts ur ten-xeddmeɣ ara payant. Ah, akka? Alors, je vis. Ah, voilà. Ah, wagi, lha wagi, wagi, xedmeɣ-d le drapeau n Israël, bien, gma. Kayen Rebbi. D ccɣel-ik. Voilà, c'est comme ça. Alors, acu d-ifka akkagi, acu d-ifka akkagi la Kabylie? Aya, sqerraɣ-ken, init-aɣ-d. En dehors des cagnottes. En dehors qui mène une vie d'un prince. Acu d-ifka? Ulac acu d-ifka i teqbaylit. Ulac, ulac, ulac. Acu d-ifka i teqbaylit? Yefka-d le malheur, yefka-d le racisme, yefka-d leḥbas. Imeɣban msakit atnan, msakit atnan, atan di qliɛa, atan di qliɛa msakit ad ssufrin. Ur ẓrin ara pour combien d'années. Ha? Amek, ya Ṛebb, amek ad testqeblem tagi ya Leqbayel? Argaz, argaz iruḥen ar Lmerruk pour attaquer l'Algérie. Yerra akka i d-qqarem ɣer truḥeḍ Nnahar, mazal Nnahar, mazal Ccuruq, mazal toutes les chaînes algériennes. C'est les chaînes de mon pays. Celui qui n'est pas content, il n'a qu'à se taper la tête contre le mur. Je ferai toutes les chaînes. Je suis un artiste algérien, kabyle, et je ferai toutes les chaînes de mon pays. Nekk ur ruḥeɣ ara ar Lmerruk. Xaṭer lukan ay d-yessiwel Lmerruk, akken vient pour une intervention, ad ten-ssusfeɣ. Ur ttakeɣ ara afus di tmurt-iw. Ur ttakeɣ ara afus deg watmaten-iw. Ur ttruḥuɣ ara ar Lmerruk bac ad regmeɣ le peuple algérien, bac ad créer un problème, un conflit ingérable gar Leqbayel msakit, imeɣban ay ttsufrin msakit. Ulac d acu sɛan. Ad ttsufrin msakit, ttsufrin, ad ttsufrin, ad sen-ternuḍ leḥbas sufella. Ih, a gma, je parle des détenus. J'ai le cœur qui saigne pour ces détenus msakit. Ils sont pour rien. Win ṭṭfen, win ṭṭfen, au lieu siwel gaẓen, ḥaca-twen, il ferme sa gueule, din din ad k-t-id-yerr. Militant de la cause kabyle, arrêté par les services coloniaux algériens. Amek meskin ad d-ijustifier belli yexḍa? Amek? Ah, les criminels, ah. Amek ad d-ijustifier belli yexḍa? Dɣa ad iruḥ meskin lḥal. Ini-as kan, ini-as kan ccmata deg-wen ad d-yader Maǧid Ɛeggad neɣ ad d-yader wayeḍ, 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 mačči deg-wen ad d-iniɣ isem-is. Ssawaḍeɣ-asen akk sslam i yimeḥbas-nneɣ, c'est tout à fait normal. D atmaten-nneɣ i llan, ruḥen pour rien. Ruḥen am teqṭiṭ deg wizar. Wa ḥeqq Rebbi a Ferḥat ar d ad tt-txellṣeḍ, di ddunit neɣ di laxert. Wellah ar le malheur-agi ad txeddmeḍ akkagi, lukan d argaz i yella. Moi, j'ai une proposition. Il doit dissoudre son mouvement rapidement. Il doit dissoudre le MAK, lui il démissionne, il prend sa valise, il se cache quelque part. Balak les services algériens ad rsen, ad libérin wigad-agi. Ma yella mačči akka, impossible. Il doit dissoudre son mouvement. C'est un mouvement terroriste. Des pratiques terroristes. Oh. D acu ad d-nini tura? Ad d-nini d leɛǧeb-nneɣ. Ah oui. Bezzaf, bezzaf ay atmaten. Je dois pas parler de ça, ma ulac ad ɛawden ay ɣelqen la page-agi. Wallah, tellement que yerɣa wul-iw ɣef la Kabylie, des fois je dis n'importe quoi. Je dis pas n'importe quoi, mais il y a des termes, hein, qu'on doit pas utiliser. Voilà. Ay atmaten, muqlet mebɛid. Muqlet mebɛid, argaz-agi yeffeɣ-d, iɛewwel-d ad yessenger la Kabylie bac kan ad yidir yisem-is. Ilaq ad teḥsum lecɣal-agi. Mačči d lɛebd i d-yusan ad ixdem lxir i la Kabylie. C'est pas de cette façon ad txedmeḍ lxir i Leqbayel. Amek ad yekker yiwen ad iɛewwel ad iruḥ à l'étranger ad yerwel? Imawlan-is ur sen-yeqqar ara akken iruḥ ar teflukt ad yettwaṭṭef. Yeɛni, on se pose pas des questions sur ça. Ayɣer les simples citoyens ad iṭṭef taflukt ad iruḥ atan di l'Espagne? Ssneɣ ssmana-agi waḥed 10 i iɛeddan. Ayɣer ala les militants ay yettwaṭṭafen? Parce que yebɣa ara ad ruḥen à l'étranger. Yebɣa ad kecmen ar leḥbas bac akken ad tettewwa tmermiṭ akken ad teṭṭerḍeq. Netta skud les autorités algériennes ad ttawin les jeunes à lḥebs, ça l'arrange. Il y a qu'avec ça qu'il peut y avoir quelque chose, un soulèvement. Il y a qu'avec ça. Quand on dénonce les vraies pratiques de ce mouvement. Bac akken ad tɛassem iman-nwen. C'est bizarre. Ad yeṭṭef yiwen meskin, un militant, ad yeṭṭef taflukt, ad iruḥ, ad yettwaṭṭef. Un simple citoyen, d ayen yeɛya di tmurt-agi, yebɣa ad yerwel, ur yettwaṭṭaf ara. Ayɣer ala les militants ay yettwaṭṭafen? Ayɣer? Axaṭer les militants, qbel ad ruḥen syagi, ssawalen ar dinna. Aql-aɣ ad d-nas, ah, iyyaw, ur ttagadet ara, iyyaw, ad wen-nexdem l'asile. Mi ẓran quel jour, anda ara ruḥen, anda ara rekben, allô. Il y a une équipe anonyme, tessiwleḍ anonyme, les services ad ruḥen ad ten-id-ṭṭfen. C'est normal. Amek i ten-ttaṭṭafen akkagi kan, akkagi les militants, les militants kan i ttaṭṭafen? Parce que yekteb dagi militant. Mi iruḥ ad yerwel ad yettwaṭṭef. Ur yektib ara dagi. Kif netta, le but, c'est de remplir des prisons. Ma yella kul taddart ad awin xemsa setta, obligé la, ccah, yehwa-yi, azul ka d-yas. Ḥaca kina, akit. D Ferḥat i k-t-id-yennan ay t-id-tiniḍ. Yelha. Ur ẓriɣ ara anwa i d les cas d-yas. Ad wen-d-ḥkuɣ une anecdote. En 2017, 2018. Ttruḥun-d les militants-agi n Ferḥat si Fransa. D acu ttawin? Lqecc-nsen ur t-id-ttawin ara. Les valises-nsen ččurent ala d les drapeaux. Les drapeaux n Ferḥat. Mi ma d-ilḥeq, ḥesben lɣaci d iɣyal. Ma d-ilḥeq l'aéroport, ad d-yexdem une publication, par exemple, Axel Belɛebbasi arrêté. Une semaine après, ad d-yuɣal. Qlet kan, twalim un mouvement de mensonge. Yenna-k Ɛacur Ḥenṭali, yenna-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi iḍelli, mmuteɣ si teḍsa. Yenna-k sɛan laboratoire des faux comptes, des mensonges. Et effectivement. Tura, wigad-agi akk ad d-iregmen dagi, au grand maximum, llan sin. Llan sin, mais avec plusieurs faux comptes. Ça, on le sait. C'est pour ça que ça me fait pas vibrer. Ça me dérange pas du tout. Alors, yettruḥu-d Axel Belɛebbasi, 2017, 2018. Kul ma d-yekcem ad yexdem une déclaration, il s'est fait arrêter à l'aéroport. Am akken, Lezzayer-agi, ur tesɛi ara les services de sécurité. Après 2 heures, après, ad as-d-serrḥen. Amek ara ḥebsen yiwen, un homme politique, soi-disant, 2 heures après, ad as-d-serrḥen? Un simple citoyen, ma ṭṭfen pour une vérification, ad teqqimeḍ au moins 8 heures. Ça, 2 heures après, ad xedmen une déclaration, dayen, a été libéré. Awa, nǧadda, tettagad ddula. Nǧadda, tettagad ddula. Yerna ma k-ṭṭfen, surtout ma tɛeddaḍ ɣer le contrôle. Le soir, de la police judiciaire, neɣ de DRS, ṭṭfen-k, tɛeddiḍ ɣer le contrôle. Ssen ula d ayen telsiḍ. C'est tout à fait normal. Dans tous les pays du monde, ça se passe comme ça. Une fois que tu es en état d'arrestation, c'est bon. Aql-ak ḥewsen. Di tbalizin anda llan, c'est des centaines et des centaines de drapeaux. Amek? Amek ak-ǧǧan ad ten-id-tessufɣeḍ? Mais tura dinna yekfa lqeḍ. Tinna zik. Tinna zik. Asmi yella le pouvoir mukud les non-mèches. Mais tura le pouvoir-nni iruḥ. Ah, tura, c'est la nouvelle Algérie tura. Tura d irgazen i yellan. Ah, ruḥ, sekcem tura les drapeaux-inek, sekcem-d ad twaliḍ. Ah, sekcem-d ad twaliḍ ma ad ɛeddin. Rien du tout, rien qui passe. Ad skiddiben i lɣaci, Amirouche vendu. Eh, ur d-tenniḍ ara le prix acḥal, a mmi-s n tmurt. Isem-is akka weɣyul-agi? Raḥ, maɛlic, ay. Ur d-tenniḍ ara le prix acḥal n Nzi. Ma kečč i yessen, ah, kečč i yewwin le chèque, ihi, ah. Amek Nzi ur ẓriɣ ara? Ah oui. Ḥaǧa msexra cwiya yid-sen. Uklalen. Ah, vendu. Eh. Isem-is wagi? Gusman, neɣ atan ɛedda isem-is. Eh, vendu, eh, tḥeḍreḍ, eh, tḥeḍreḍ. Tura awal-agi n vendu, ad nuɣal ar ɣur-s ma tebɣam. I Bouazizi Aït Chebib yessawḍen la Kabylie au sommet. En 2016, yessufeɣ-d 3 millions de Kabyles, la dernière marche historique. Din din, Ferḥat ay yettergigi. Ah, dayen, yewwi amkan-iw, yewwi amkan-iw, ilaq ad t-rẓeɣ. Ya, acu t-yerẓa? S wannect-agi. Nekk yenna-yi-d, yenna-k Bouazizi, on doit l'écarter parce que iruḥ ad inégocier deg le pouvoir. Xeẓreɣ. Oh, ad négocier l'autonomie. Bouazizi Aït Chebib iruḥ ad négocier. Muqel ticmatin ixeddem le MAK. Nekkini vendu. Dernièrement, akk les pages, mi yeɣli Bouazizi Aït Chebib, yugad-it, zdaxel lḥebs yugad-it Ferḥat. Zdaxel lḥebs, parce que yeẓra Bouazizi Aït Chebib, neɣ Ḥemmu Bumedyen, Sensawaḍ Reslan, neɣ Ḥusin Ɛezzam, yeẓra belli ils ont une crédibilité di la Kabylie. Ulac d acu xedmen. Yeẓra belli ḥemmlen-ten Leqbayel. Yeẓra annect-a. Derna yugad-iten. Tura mi llan di lḥebs, les débuts, aytmaten, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi, ar akk les pages, les makistes, akken ma llan. Ala, wwin-ten juste pour un stage. Bac ad ffɣen, pour leur donner de la crédibilité, zeɛma sɛeddan di lḥebs. I keččini asen-yeqqaren i Leqbayel sɛeddaḍ 12 tikkal lḥebs. En 80, t'as fait 3 mois. En 85, tu as fait, waqila 16 mois. Il y a eu une grâce présidentielle de Chadli Benjdid. Anda-tent 12 tikkal-agi n lḥebs? Anda-tent? Yerra llan iteɛtuɛen akka yettamnen. U Ferḥat yexdem. Ad le diplôme ziɣ i tettwalim, mačči d win iqeddcen s teqbaylit, teqbaylit n ṣṣeḥ. Anda d-tbaneḍ keččini? Aql-ak comme une goutte d'eau devant Meǧber, devant Qasi Lwennas, devant winat isem-is, wagi ṭṭfen ussan-agi iɛeddan isem-is tura, ah, ay, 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 iruḥ yisem-is. Ay, ay, ay. Bon, c'est un militant, c'est un militant. Devant Muḥend Uharun, 12 n sna. Ha? Txemmeḍ keččini 12 n sna i yexdem Muḥend Uharun? Ass-agi, txemmeḍ ayen yexdem Saɛid Saɛdi? Ayen? Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d agellid n tmurt taqbaylit? Ad tuɣaleḍ kečč d Rebbi n tmurt n la Kabylie? Wiyaḍ nniḍen akk tnekrem-ten, ur xdimen ara. Yiwen yesɛeddan 16 mois de prison, yif win yesɛeddan 12 n sna. Muḥend Uharun yettḥellil-it Bumedyen. Ffeɣ-d kan, ili-k kan yid-neɣ. Ayen jamais ad nerreẓ wala neknu. Tlan yergazen, yeffeɣ ad ikemmel, yerna kra n wussan yemmut. Seg ur yettunebdar ara meskin. Acu txedmeḍ? Acu txedmeḍ? Txedmeḍ ala lɛar i tmurt taqbaylit. Aql-ak teččureḍ leḥbus. C'est tout, c'est tout ce que t'as fait. Ton bilan, il est là. Tes contradictions, tes attaques. Ayo. Le boycott scolaire, la grève du cartable en 94, arraw-ik tewwiḍ-ten ɣer Fransa ad ɣren. Arraw imeɣban dagi tḥermeḍ-asen lakul. Acu txedmeḍ akkagi? Acu txedmeḍ akkagi? Neɣ acu-ten Leqbayel-agi ur ntabaɛ ara? Tura win mu thedreḍ akini, oh, yefka akk tudert-is. Yefka akk tudert-is. Yefka akk tudert-is deg wusu. Ha-t-a. Lxedma ulac. Leqbayel naïf ad d-ttfurnin deg iṣurdiyen. Ha-ten-a, ad ten-id-ittceggiɛ akk. Bien, bien, ack-iken, ack-iken. Ack-iken d ifrax akkagi, d ifrax. Acu d-yewwi? Acu d-yewwi yelha i la Kabylie? D acu d-yewwi? Atan yewwi-d leḥbas d idammen, d'accord? D wayen nniḍen bla ma nniɣ-t-id. Teẓram d acu-t. Point à la ligne. Alors, tuɣal-d la page, on est là tous les soirs, y a pas de souci. Iḍ ameggaz, tirga lɛali. Wagi ad ak-iqqar, vive le MAK, et vive Mass Aserwal, ay yeɣleḍ, ikteb-d Mass Aserwal. Bon appétit. Ma d argaz, kecmen-iyi-t-id dagi. Haya, affiche ta couleur. Haya, vive Mass, affiche-d la photo-inek d yisem-ik, ad s-teɛref yes-k d argaz. Anaɣ, vive Mass Aserwal, mmi-s, vive le MAK, bla la photo-inek ay d-terreḍ ijeǧǧigen, bac akkenni ameɣbun dagi, akka iɛaned ad t-id-yini, ad iruḥ ar Qliɛa. Ha-tt-i tḥerci-nwen. Ad teznuzum iman-nwen s ifassen-nwen. C'est pas des mots à dire. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ vive Ferḥat, vive Mass Aserwal, vive le MAK, kecm-d ar dagi, ini-t-id. Tagi, au moins, akka ad truḥeḍ d argaz, ad truḥeḍ pour tes idées. Ad truḥeḍ ɣer lḥebs pour tes idées. Neɣ bac imeslayen-agi bac ad tceggɛem imeɣban n lḥebs. Ihi nekkini, je suis du côté des pauvres Kabyles qui sont en train de souffrir. Et je suis là pour eux. Je suis là pour eux. Tameddit i qqaren ɛeslama. Dans peu de temps, ad nẓer anwa i d le vendu. Ma d kenwi neɣ d nekk, ma d kenwi d irgazen neɣ d nekk. Ad twalim imir-nni mi qqaren medden taqbaylit-nni taqurant. Iḍ ameggaz, tirga lɛali, à demain la famille.